What's up, guys? How una dey now? This na your boy Gay Adams Link, and I have my Honorable local man. Celebrity local man. No man, my head full. The name too plenty. So, guys, welcome back. It's your boy again, and please try as much as possible to invite your loved ones and friends. You know, let us drop that introduction. They say Kizz Daniel blessed Tekno with the sum of close to 1 billion naira. Close to 1 billion naira because Tekno do buga with Kizz Daniel. How many of you now know say Tekno did that buga? I know. You know what I mean? I know. But some people don't know. But no, normally if you no watch the video, some people don't know say Tekno. If you no watch the video, you no go know. Tekno dey buga. Na their two sing buga. So, according to Kizz Daniel, Kizz Daniel say, no, according to Tekno, Tekno say there was no form of contractual agreement. Right, yeah. It was just friend, mutual agreement. Na wetin they do be that. No contract, no just sign, mutual no agreement upon anything. So, but to his surprise, after Kizz Daniel don go buga tour already, Kizz Daniel wire am close to 1 billion. Okay. And every month from that time, like some millions still dey enter the account from the buga sales. Well, let me read it first so that una go really, really understand where the whole matter come from. Because there's an issue again on ground concerning that particular matter. So according to this write-up, allegedly from Tekno, Tekno said, "I got on Kizz Daniel buga with no source of legal agreement. I wasn't expecting anything from him, wanted to be silent about it. But I think some level of gratitude deserves to be spoken of." Okay. Do you all know Kizz Daniel sent me 50% of every revenue he generated from the song? After this buga tour, he sent me close to 1 billion naira, and I was already shocked enough by that move. It didn't end just there. Every month I receive millions as my own share of the revenue generated by buga on streaming platform. Kizz Daniel is a great guy. I can't lie. Na wetin they say happen be that o. So even me even make the video sef, praising Kizz Daniel and everything. Eh? Okay. Because normally, although apparently that statement is a lie, but make we just leave that one part. Okay, sorry, what's your statement? That statement, make I just read now. Okay. Apparently, they say e no come from Kizz Daniel, but make we first leave that one pass. We will still come back. Okay. But normally, some of all those artists, they no dey go into contractual agreement. Okay. In order for them to record with each other. Like Timaya, wetin Timaya do? Yeah, Timaya and Tiwa Savage, yeah. Timaya say he call Tiwa Savage, say how far, say he want record something with am. Tiwa Savage tell am say, he come ask Tiwa Savage, how much be your bill now? Charges. Charges now. Tiwa come laugh say, how I go dey bill a whole legend? A whole legend. Say make he bring am now. He come do am in less than how many hours? Come send am back. Now they don even do the music video for that music. And many other artists don collaborate like that. Yeah. And I see also make many artists become enemies. Yeah. Because if by the time they do the music finish, that music wey you dey feel say that person give you for free, no mean say if by the time you come dey make money from that music, eh? You don forget the other guy. You come forget the other guy. You don come dey send some kpaje appreciation money to that person. That is why some entertainers, whenever you want collaborate with them, because they're too soft, they go refer you to their manager. Manager. Their manager go negotiate for them well. And they go bill you. So they'll come call, say, "How far, everything don set. You fit do the record." That is why there is purpose of manager. Because if manager no dey, majority of all those celebrities don go broke because of, "Me, I don do am na for the round. Me, I go perform for this show. How much now? Abeg, collect 10 million for our hand now. Na 20 million for the show, but collect 10 million." They go dey bill you, but manager, forget o. Manager will talk say we no dey collect shishi, if you no wan go for another artist. You don manage, no performance. No performance, all those kind of things. So some artists don quarrel for that matter. Even if you check wetin Dammy Krane dey quarrel for Davido with, that be say e do Davido music for am. Davido no pay return. Davido no pay am. And Davido don already assist Dammy Krane pass the music. The music. So Davido just automatically take am balance am equation. I balance myself for the help me I don dey help you since. And meanwhile, in the sight of God, let's be honest, Davido dey owe Dammy Krane. That one dey based on the music aspect. The music aspect, yeah. Davido dey owe am. Yeah. But again, it might be that Davido dey owe Dammy because there was no contract agreement. And wetin I no talk, wetin I no sign. Wetin we no talk, we no time. You give me music, it might be a form of help. You no tell me say I dey owe you. Baba bounce for this track now. You too, you bounce enter. Bounce enter. So that's why you go bounce. I will bounce my money comot me now. E no mean say I dey owe you. So there is a need for all those contracts. But yet, then again, this is wetin come dey bother me pass for this matter. I don't know whether Tekno dey shade, dey drag Kizz Daniel or not. He said Tekno come respond to that particular talk. He said Tekno or Kizz Daniel. Tekno come respond to that talk. Make dem talk say he talk about Kizz Daniel. He said him money no reach. Anybody wey put out that fake interview, thunder fire your mama. He say him money no reach. See if you check that statement, him money no reach. Him money no reach. Him money no reach. Him money no be drag, no be blast. E dey blast Kizz Daniel so. Na blast. Him money no reach. That wetin e mean be na blast, some kind of a blast. He can easily say, ah, this interview, this statement na fake o, but Kizz Daniel na my guy. Yeah, na the thing be that. Him money no reach dey in form of say he may have the money, but he no fit pay me that kind of money. Him money no reach mean say Kizz Daniel no get that kind of money. Him money no reach na one mean in one English. Your money no reach. No, me, I believe say Kizz Daniel get, wait, up to 1 billion. I know. I'm just talking about the way the way the guy sound. Tekno dey come from. Okay. If I see you now, tell say, I say you give me 100,000. I say, car, him money no even reach. That means you no get money reach. Na see finish be that. Na see finish. Na see finish. Na see finish be that. No be Kizz Daniel buy Rolls Royce. Rolls Royce, more than 500K. Almost 700K now. More than 500K does. No be half a billion be that. Half a billion be that. So wetin we dey talk? How you tell me say the money no? You know how many property Kizz Daniel don get? One thing me I can't even note. So now, is there quarrel between the two of them? Maybe, because the way wey Tekno sound out now, that's a quarrel dey. It's a big quarrel dey. It's a quarrel dey because on a very good day, who talk this thing? No be me talk am o. Life goes on. But now, him money no reach. Yeah, I don't know why our Nigerian celebrities dey fond of this thing. People will form one thing, or your fans will form one thing. Una go carry gun shoot the opposite person wey dem dey talk about. So now wetin I see, maybe they get small issue between themselves, sha. Because normally, if you say na normal guy guy, you no suppose to sound that way. And na money issue. And na money issue. And the only thing wey don ever bring them together na Buga. Na Buga, yeah. And apparently, they say na Tekno get Buga. Me, I no know, sha. Come give am to Kizz Daniel. How you go give am? Come feature. No. See. You hear the English now. You give me your music. You come feature for your music. Listen, Davido, Tekno don give am many hits. That one there, I know. Okay, I can give you song. I say feature me for that song. Make we do. Your own song. Yeah. I'll come feature for your song. Yes, yes. So na me go come pay you. It depends on the anything. Na do they do you. It depends on the, I don't know, see. But it depends on the contract. So that do they do all those musicians, they give out music to each other. I know that they give out music. I know. But I don't know. But I no be say I dey sure wetin I dey talk. But I think say to me, we no dey right. Why will I have my own music? You think say if a Tekno be sing Buga for blow as If I no blow, because on a very good day, maybe you no take out the pattern wey, you know, the writing of music dey different from the sound of the music. Now, I mean, I fit write you music now. You fit sing am. You no go blow. You no blow, but I go sing am, you go blow. Because the pattern dey, I don't know how the, na musician go know the wave of the music wey me I go put. You, maybe you no go get am. Exactly. Now, if you no watch Buga, if you never watch the video, you go think say na one voice from the beginning to the end. Exactly. Because the voice for that music. So with me, that music make me Tekno voice and Kizz Daniel voice look alike or how? If to say I no watch that, Even me, when I watch the video, I know say na two of them do the music. Na two of them do the music. So I mean, I just believe say, man, one week. But if you check Buga, e be like a Tekno kind of song o. Baby Ikpana and other kind of song make Tekno don sing. If you check, E dey, Rara o. E dey, no, e dey kind of Tekno song, but for me, e dey fully Kizz Daniel pattern too. Whatever these two artists dey go through, let them, na money matter e go ever be. Yeah, e go be money matter. But for But who come write? Who come write that one? People too dey write rubbish. I'm telling you, Just carry phone type rubbish. People go put people for wetin dem no expect. They don dey join join our celebrity. Ah, because of social media monetization. Abba, you just confuse the whole Nigeria, confuse even me join. Even me when, but na so the Confuse me join. When I for see that, I say na so money dey music reach. I'm telling you, but see, money dey music o. I know, I know, sure. There are some records, like Rema. Rema, calm down. We love Nwantiti sef, but me I fit go Rema. Rema, calm down. So far so good, don sell 15 million copies. 15 million copies. Wetin that music? Now, by the time you come times 15 million copies, because per single, dem dey sell am $1 something. Okay. Or something, 80 something cent. By the time you times, let me just do the calculation. By the time you times 15 million, 3, 1, 2, 3, 15 million times, let me use our Nigeria currency. Currency. Let me just put am below. Let me just put am below the normal rate, 500 naira per single. For example now. 500 naira. Okay. 500. You dey get 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 7.5 billion naira for just one music. That is For 500 naira. That is, if I calculate 500 naira below $1, below $1. It's not possible. It dey below. It will go like close to $1. Seven point. Sometimes, man, if those guys dey misbehave, I no blame them, sure. Because money fit make you I love Nwantiti. Don sell pass. Calm down. Calm down. That guy grace too long o. No, but see o, see music, money dey music. And if you check even their P Square time, money dey music well well. Man, money dey music, brother. If you know wetin dey calculate, if you dey sing music, you no know calculation, na dem go chop you. Idris Abdulkarim go dey vex say na now for comot o. That's why they are blackface. Na now for comot o. That's why they are blackface. They talk say they dey rip them, they dey collect their music every time. How much they dey make that time wey they calm down? Na now money dey. And na internet make money dey music. Yes, na. Na internet. Yeah. So, man, any beef wey they get, sha, wey they find, we settle am between themselves. Okay, guys, thank you very much for watching. Your boy, Adam Sling. Catch you next time. Peace.